2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hata ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthĩwe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe ũsĩ wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩsw'e na ũsĩ ũũ nĩvo yũthelea. Nyie nĩneekĩie vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya Kyanundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi ũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa store kwa Katheke police, nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Ũkua ona syeethĩa syana ithĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ila igũkũrĩ ina irikũ, tondũ nginya ngari sya cukuru iria ciĩtagwa mbathi sya cukuru, iria wĩgusaa igĩtwa mbathi, hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan. Kwa nzĩa ya ũliku kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩnĩtawa Justus Makawa Kilonzo, na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩnaũthokya, twende na ũkwatya nthĩnĩ wa ĩitho kwa nzĩa ya ũliku. Andũ mũonza ala maina me nĩ ĩmwe mũthemba wa helikopta nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa ndeke ĩsu kũvalũka nthĩnĩ wa kĩĩma kya Ololokwe, ũya kaũndĩnĩ ya Samburu. Kũatĩanĩa na kamisana wa kaũndĩ ĩsu ya Samburu, Isaac Keter, maovisa ma volisi me ngwatanĩo na mĩvĩa ya kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ mavikĩte kĩsionĩ kĩu kya mbanga. Kũatĩanĩa na mũvĩa wĩna ũkũmũ ũla ũkonasya na ũkui wa kĩsevenĩ, KCAA, nĩwaĩkĩĩthye mbanga ĩsu, ũiweta ndeke ĩsu mũthemba wa helikopta yĩandĩkĩthĩtw'e kwa namba ya 5YGYM na yaĩkĩĩthw'a kana kũkĩtĩkĩwa nĩ mbanga ĩsu, vala asilĩlwa ala me nthĩnĩ wayo onthe matiwe nĩ thayũ. Maovisa ma ũkui wa kĩsevenĩ meũkwatana na mũvĩa wa volisi me vo maovisa ala makũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ nĩmavika kĩsionĩ kĩu kya mbanga kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Athiani FM. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Nyanza maikakũna kura kwĩ President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2026. Ũyũ nĩ kũatĩanĩa na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, vala waendeea na kũleana na ũneeni wa Ruto wa vo mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kana ĩlembeta yĩu yĩkamũkũnĩa kura ũnyuvaninĩ ũsu mũnene ũkĩte, vala Gachagua waendeea na kũweta mwene nthĩ wa Kenya ndeĩtĩkĩla kũkũna kura silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla kwĩ President William Ruto, aiweta ta yĩendee na kũmanyamasya Akenya. Akifikisha 30% ya Wajaluo, nataka tuweke bet. Ruto akifikisha 30% ya Wajaluo, mkuje hapa mchukue shilingi milioni 1. These are very intelligent people. There is no way they can vote for anybody who killed Gen Zs. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the education system of this country because they value education. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the healthcare system. There is no way the Luo nation will vote for anybody who lies without blinking. Aineena kũya Nyeri, Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ minista mũveni wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen, nthĩnĩ wa Raymond Omolo, aiweta ta mo manavangĩthĩtye mbũlĩli ila inavalaanilye ndambũka ya ngwatanĩo ya kĩũteti ya Linda Mwananchi wa kyumwa mũthelu. Taken over by goons. Kipchumba Murkomen is a minister for goonism and coordination of state terror. Raymond Omolo ako na gangs na ndio mwenye kutumia pesa ya confidential expenditure kulipa goons. Pale Homa Bay, hawa Wajaluo wameumizwa. Kasongo ametuumiza hapa mlimani for 2 years, lakini hatujafikisha ile kiwango ameumiza Wajaluo. Na ni Okech anaumiza Onyango. Luos against Luos. Polisi moja amekufa, four civilians are dead. Watu karibu 30 wamekatakatwa na mapanga. Kanisa mbili zimeumizwa. Mahoteli mbili imeharibika. Magari imechomwa, ingine imeharibika. Athiani FM. Tũitena na maũvoo asu nĩ kana silikalĩ nĩtwaĩĩsye kĩthito kya kwaĩlya ũiiti vamwe na kwaĩlya ũkwati wa maovisa ma ũiiti kwĩvo kũmaandĩka ala masomete maũndũ ma ũiiti vaa Kenya kwa nzĩa ya kũtũa. Ũyu nĩ kũatĩanĩa na mũnini wa President Abraham Kithure Kindiki nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe kĩla kyalika mũthenya wa kelĩ kya maũndũ ma ũiiti, vala waweta kĩĩ no kwondũ wa kwaĩlya ũiiti kwa mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. The national government, in collaboration with the county governments, we have deployed 24,000 healthcare interns across all 47 counties. We've sponsored 262 medical registrars for specialist training, and we have committed now to recruit additional 5,000 nurses and midwives. Internship must remain. This workforce is now supporting the 107,000 CHPs that are on the front line. So you can see already the progress that we are covering on the issue of personnel and healthcare workers. Athiani FM. Koti wa Masakũ nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũnene wa kĩkosi kya volisi kya Anti-Abduction Police Unit avike kotinĩ ũsu mũthenyanĩ wa ũnĩ kũnengane ũelesyo ĩũlũ wa kwaa kwa Jimmy Mũtava, ũla waaie kwĩ matukũ 27 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026 kwa kũtekwa nyara kana kwa kũtavwa kya vinya kĩsionĩ kya Mũlolongo, ũkambanĩ wa Athi River, kaũndĩnĩ ĩsu ya Masakũ. Andũ ma mũsyĩ wa Mũtava ĩngĩ meenda koti umye mwamũlo kwa OCS wa kĩsese kya volisi kya Mũlolongo, Peter Mugambi, aumĩlye Mũtava kotinĩ ũsu kwa kĩla meweta ĩvindanĩ ya kwaa kwake ta waĩ na OCS ũsu mayĩtanĩthya kĩlavunĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Mũlolongo. Ĩkoani yĩĩ yĩvikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Masakũ, Lady Justice Noel Inziani. Athiani FM. Tũisonga na mbee nĩ kana ateti vaa Kenya nĩmendeka maumanwe na mũtuo wa kũtũmĩa kana kwĩthĩwa maitũma mbũlĩli kũvalanĩw'a mĩkutano ya ateti ala mateũmakwata mbau. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mũnini wa mũkwatanĩthya wa makanisa ma APC vaa Kenya, Reverend Simon Mũvengei. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo ena livoti ĩsu. Aineena ithembo vo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Mũvengei asya katiba ka nthĩ ya Kenya nĩketĩkĩlĩtye kĩla mũteti kũtambũka kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kũvoya kura na kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o ate kũvuluka mũuo wa ene nthĩ kana kũlua nduuthĩ. Nĩtwaĩle kũlika na ũĩ mũnene na mũuo mũnene. Nthĩ ĩno twamĩnengiwe nĩ Ngai, na twĩ na nthĩ ĩngĩ. Ethĩwa tũkookĩlye kaũ, nduuthĩ, na ithokoo, nĩtũkũsya nthĩ yitũ na mũuo wa nthĩ yitũ, na nĩtwaĩle kũũtetea na kũũsũvĩa. Nĩtũkũsĩie Homa Bay kwĩ na mathĩna ma goons kũlika nthĩnĩ wa maũmbano ma Linda Mwananchi, na ũndũ ũsu ti ũseo. Ũsu ti w'o ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ. Ũthasyo ũla tũnengetwe ta nthĩ nĩ kĩla mũndũ ethĩwe na mwanya wa kũneena na kũneena siasa syake vala waĩle kwĩthwa aĩ, nĩkwĩthwa nĩ Mũkenya, na kũnengane mawoni make kwa kĩla Mũkenya, na kũkwĩthwa na mũuo wa kũtambaũka kĩla vandũ na kũthi vala kĩla vandũ kĩla ũmwe ũkwenda kũthi. Na kwoou nĩtũũkũlya nĩ kana ndongoi syeke kũmbany'a mbũlĩli ino, syeke kũmbany'a goons ino, na syeke ũthokoany'a maũmbano ma ala angĩ, na mathasye kĩla ũmwe wĩthĩe nũtonya ũneena kĩla vandũ. Mũvengei nĩwamenda amũika ma vaa Kenya ala matũmĩkaa mũno nĩ ateti kwananga mũuo wa ene nthĩ maiketĩkĩle kũendeea kũtũmĩka nĩ ateti na vandũ vake meyumĩlye kũkũlya ivĩla kĩvathũkany'o kenda o namo masakũe ta atongoi vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya ateti onthe maendee na kũĩmĩa mũuo kũu ũsakũani mũnene ũthengeeye. Na amũika maitũ nĩmaĩle kũmanya me na ũhuru wa kũlika siasanĩ, na maĩle kũkĩa siasa, nũndũ ĩla makwona siasa kana nĩ kaũ, wanangi na ũthokoany'a, o na talendi syoo sya ũtongoi nitonya ũkũnĩka. Na kwoou nĩtũũkũlya amũika namo mekakĩe kũkũlya ũtongoi, na ningĩ mekalike kũkũlya na kaũ, makũlye kwa mũuo, kwa kũete sera sitonya kwaka nthĩ, me na mawoni maseo, na woni ũsu me naw'o ũtonya ũtũmĩka nesa ethĩa nĩmaũthũkũmĩthya kwa andũ. Nĩtwĩsĩ kana nthĩ yaakawa kwa mũuo. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani 99.2 mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ũla ĩkĩlĩwa mbungenĩ kya Mwingĩ ya katĩ ka wodinĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩambĩtĩ, kĩla nĩ mbunge kya mbere ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Embu, nĩmasya na ndongoi ila masakũĩte itongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩsio kĩu, Leo Muthende, kũĩkĩĩthya nĩmavikĩwa nĩ mwaki wa sitima. Mwandĩki wa maũvoo Felix Ndambuki ũmwe na livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Ekali. Ekali aya ma kĩsio kya Kambiti kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ meweta kwa ĩlungu yĩasa ta methĩĩtwe thĩnanĩ mũnene wa kũkosa mwaki wa sitima, ũndũ ũla ũtumaa mayĩkala kĩvindunĩ mĩsyĩnĩ yoo, o ũndũ ũmwe na kwĩtha matatwaĩĩsya viasala mavindanĩ ala kwamina ũtuka, na ĩngĩ kũweta o na maivikĩĩa ũtwaĩĩsya viasala ila syendaa mwaki wa sitima. Maiweta ndongoi sya kĩsio kĩkĩ nĩsyĩthĩĩtwe iimatha kũmavikĩsya sitima, ũndũ ũla ũtavikĩĩa kwĩanĩĩa. Vala yu mamwenda mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩũlũ, Leo wa Mũthende, kũĩkĩĩthya nĩmavikĩw'a mwaki wa sitima. Gũkũ gwetũ Kĩambiti vai twĩ na thĩna mwingĩ mũno, tondũ ta rĩu ona ũkaroria gũkũ thĩna wa thitima nĩ mwingĩ. Ta rĩu network ona ũkambũra ndũngĩnyitithia, ona ũkaroria mwana ũtukũ, nĩwothiĩra gũcarania andũ a bikibiki na makinyo, kana ona atumia arĩa aritokĩte, ũthiĩte gwĩta na mũtumia aciaragĩra njĩrarĩ, tondũ rĩu ndwĩ na thimũ, na wĩ nayo njĩrarĩ, lakini ndĩngĩruta wĩra. Rĩu tũkauria atĩrĩ, wa Mũthende mwana, nĩka waũrĩre kũ na nĩtwakũthurire, na watwĩra nĩtue ũkaririkana twĩ a mbere, nĩwatũtiganĩrie na nĩwaũkĩte rĩngĩ. Kwa marĩtwa nĩ Jacqueline Mũrugi, nyumĩte tũra rĩa Mbiti, Kĩambiti, gwetũ nĩ thĩna wa thitima. Ta rĩu nyie nĩ mũthomeru saruni, gũtirĩ vandũ nĩngiga saruni nũndũ wa thitima, tondũ gũkũ gũtirĩ, gũkũ tũraraga ndumarĩ. Rĩu ĩcho ngũkũ ciakwa nĩciarega mbĩa mekĩra kĩarega tondũ nathi kũmũrĩka, gatochi nako nĩgatigire kona kekara kathate. Rĩu tũngĩvoya twĩkĩrĩrwe thitima, tondũ nginya mũndũ e mũrwaru, tũtingĩthiĩ thibitarĩ tondũ ta rĩu thimũ yakwa ĩ on thaa ii, lakini ĩtherwa cha network kuma igũrũ. Nĩngĩvoya Mũthende atwĩkĩrĩre thitima. Niĩ mbĩtagwa Mũgendi Ndwĩga, kuma itũra rĩa Kambiti. Twĩ gũkũ tũtige, tũkona twĩ atiganĩrie, tondũ maũndũ maingĩ gũkũ makoniĩ network, kwĩna thĩna, ciana cietu ũkĩthĩrwa na ũtukũ itikĩthoma wega nĩ tondũ wa network, na ũkĩthĩra nũndũ wa security purpose, ona kyo gũkũ kwĩna thĩna, ta rĩu mũgenda kũvũranĩra rĩrĩa kwagĩa thĩna, ta rĩu kwĩna mawĩi maingĩ gũkũ, tũtĩrakinyanĩra wega. Rĩu no tũvoire atongoria etũ nũndũ ũma nĩtwamũthurire na nĩtũmwĩgwetie, mũtũretere ona ethĩrwa nĩ booster gũkũ gũkuvĩ na thitima, mũtũkinyĩrie ona atĩ tũigue twĩ akinyĩreni nũndũ twĩna thĩna. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaondinĩ ya Embu. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Moya. Athiani FM. Mwanake wa ũkũũ katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Kyethanĩ kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi Ũthũĩlonĩ wa Sua kaũndĩnĩ ya Kitui, ũla nĩũkonanw'a na mavĩtyo ma kũtelemya kũaa ĩthe wake kwa kũmũtemanga na kĩvanga mayũanĩa kĩtheka nĩwaumĩle kotinĩ wa Mwingi na asikatĩwe na mavĩtyo asu ala waleana namo na alĩtwe na mbondi ya kĩmanza kya ilovia silingi 100,000 na ũkĩthyo wa ilovia o ta isu. Mũsilĩlo ũsu kwa masyĩtwa Kyalo Kĩmanzi atelemelye kũaa ĩthe wake kwĩ matukũ 13 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũyũ wa 2026 ĩtina wa kũvĩtũkany'a ũneeni na ĩthe wake, ũla kwĩanana na ũelesyo wa ĩkoani yĩu ũkwenda syana syake syĩvetange kĩthekanĩ kyake athoosye. Ĩkoani yĩĩ yĩiwetwa ĩngĩ matukũ 14 ma mwei wa 9 mwakanĩ ũyũ, na ĩkambĩĩa kwĩthukĩĩw'a matukũ 3 ma mwei wa 12 mwakanĩ ũyũ wa 2026. Mwanake ũsu umĩlĩtwe mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa mbee nthĩnĩ wa koti wa Mwingi, Honorable Benson Kasavuli. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nĩendee na ũkũsũlũkĩlya itho ya maũvoo kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene va mũsyĩnĩ wa Ilovi mĩtambonĩ ya Athiani FM. Tũminũkĩlye maũvoo maitũ na Vengi wa Equity nĩwatangaasa mosũngĩo maseo ma nusu ya mbee ya mwaka ũyũ wa 2026, ala monanĩtye mwĩana mũnene ũthũkũminĩ waw'o kwa kũia ilovia na kũnengane mĩkovo ĩlembetanĩ ya Avulika ya umĩlonĩ wa sua na katĩ. Vengi ũyũ wa Equity Group watangaasa mwĩana wa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa ĩana kwa vaita wa koti, ũla nĩ wa kuma kĩmanza kya ilovia silingi bilioni 34.6 wa mwaka mũvĩtu kũvikĩa kĩmanza kya ilovia silingi bilioni 45.5, vala naw'o vaita wa mbee wa kumya koti naw'o wambatie kwa kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa ĩana kũvikĩa kĩmanza kya ilovia silingi bilioni 57.8. Mwĩana ũũ umanĩtwe na kwaĩlw'a kwa ĩthangũ ya vengi ũyũ ya maũndũ ma mbesa, vala naw'o wĩw'ano wa kandalasi wa makastoma na vengi ũyũ wa Equity wambatie kwa kĩlungu kya 21 ĩũlũ wa ĩana kũvikĩa kĩmanza kya ilovia silingi trilioni 1.59, Kũu nayo mĩkovo yongeleka kwa kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa ĩana kũvikĩa kĩmanza kya ilovia silingi bilioni 981. Kwa ĩvinda ya mbee kuma kwota ya mbee ya mwaka wa 2021, vengi wa Equity Bank Kenya nũlivotĩte mwĩana wa mĩkovo kwa kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa ĩana, vala vaita mbee wa kumya koti naw'o wambatie kwa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa ĩana. Makambuni ala angĩ ma ũvonge wa Equity nthĩ sya nza o na meweta kana meweta kwĩthĩwa mekĩte nesanga ũthũkũminĩ wamo, vala vengi wa Equity Bank Tanzania na ũla wĩ DRC itongoetye kwa vaita wa kĩlungu kya 82 ĩũlũ wa ĩana na kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kĩatĩanĩsyo, vala naw'o vengi wa Equity nthĩ ya Uganda o naw'o wathootheie mwĩana ũsu kwa vanene. Equity Insurance nayo yongelekile kwa kĩwango kya ĩũlũ na kũripoti wongeleku wa kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana kwa ndĩvi sya insurance. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 10 sya ĩa mawĩoo. Nĩnĩtawa Justus Makau wa Kilonzo.